ʻoire mā ʻoutou e nāʻehia atu ra i teie veʻa Tino TV, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i te hepetoma ʻāpī, monirē 12 nō teie fepuare, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Hōʻē noa tumu parau tā tātou e hiʻo ʻāmui mai i teie pō, te parau hoʻi ia nō teie nei vero ua o tei faʻahiti mahuta i te mau ʻoire nō niʻa mataʻi i teie poʻipoʻi nei, e ʻo tei haʻafifi roa i te tahi mau ʻutuāfare. Nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō Pōrīnetia, ia Moetai Brotherson, e faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo haruharuhia i teie taharaʻa mahana nei. Hou tātou ʻa hiʻo mai ai te pūʻohuraʻa nō te mau tumu parau i faʻaineinehia mai e te mau pāpaʻi veʻa nō teie mahana nei. Hiʻo mai na Homa i teie parau nā tātou, teie faʻaararaʻa i te reira, nō roto mai ia i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti, faʻaararaʻa ʻūpuatou i niʻa i te mau motu, te mau fenua nō tua, nō Tōtaiete mā, nō Teiua Pūai, te auraʻa i Raro Mataʻi mā, i Niʻa Mataʻi, e i Moʻorea atoʻa, ʻaita atu ia e parau ia tātou pāʻatoʻa, ʻoia hoʻi, te vai araraʻa ia i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi. E tei pāpū i teie poʻipoʻi, ʻua hiti mahuta te taʻata i mua i te pūai o Teiua o tei topa i roto i te ʻoire nō Papeʻete, pīraʻe mahina e hitiʻa o terā mā i Hamuta, nehenehe e parauhia ʻua ʻī te purōmu i te pape, inaha, ʻua maniʻi te tahora, e ʻua faʻatupu atoʻa te reira i te fifi i roto i te mau ʻutuāfare, maumau roa te tereraʻa pereʻoʻo i teie poʻipoʻi nei, ʻāreʻa i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, rave rahi atoʻa mau vāhi o tei tomo haerehia e te pape. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Aromateri Tehau. ʻAita te purōmu e ʻite faʻahou ra, ʻua nīnā-roa-hia i te vaipuʻe. I ʻō nei, i Hamuta i te purōmu rahi ra, ʻua taupupū roa te tereraʻa o te mau pereʻoʻo. Te mau tahora, ʻua maniʻi haere, te mau tumu rāʻau te tumu. I ʻāmui mahina nei, ʻua parari te tahora, ʻua vāvāhi haerehia i te mau nohoraʻa, piri tahora. Te mau tumu rāʻau e rāʻē i te rarahi, pauroa i niʻa i te purōmu. ʻIa au te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻua hau i te 100 rītera pape i te mētera tuea, i topa mai i teie poʻipoʻi nei. En termes de chiffres, on a observé. I te pae nō te mau nūmera nō teie toparaʻa ua, e mea huru rahi i Papeʻete iho ā rā. Nā ʻō roa hia i niʻa i te faito 100 mirimetera pape i roto i te ārea 2 hora. Te auraʻa, hau i te 100 rītera pape i roto i te ārea 2 hora i te mētera tuea. E mau nūmera rahi mau teie. Qui sont vraiment tout à fait remarquables. I mua i teie vero ua i topa pūai mai i teie poʻipoʻi nei, ʻua piri i te 100 rahiraʻa mau tautururaʻa rū i ravehia mai i te mau pū ʻohiparaʻa a te mau ʻoire. E maitaʻi mātauhia i te huru o te reva, tē vai nei te mau faʻaueraʻa mana, haʻamauhia i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei. Mau faʻaueraʻa, e ʻore roa e faʻaturahia ra i teie mau taureʻareʻa, e ʻōuʻa ra i roto i te tahora. Et les forces de l'ordre, donc, ont pour consigne de vérifier. Nā te mau mūtoʻi farāni e ara i te mau mea atoʻa e ʻōfati nei te mau faʻaueraʻa. E faʻautuʻa roa atu rātou ʻo tei ʻōfati noa atu i te ture, tei niʻa te faito o te utuʻa moni, 16 000 farāne. Une amende très clairement de 16 000 francs s'ils enfreignent ces arrêtés d'interdiction. I teie pō, e raumaʻi mai Teiua ananahi poʻipoʻi, riro Teiua i te topa faʻahou, tē tohuhia ra, e ʻere Teiua pūai, mai teie o tā tātou i ora mai i teie poʻipoʻi nei. Terā te faʻaarahia ra ia tātou e te mau metua ʻa vai ara i niʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha rātou i haʻafātata atu i te mau tahora pape. Haere tātou i teie nei mahina, ʻua faʻaoti te tāvana e ʻōpani i te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi, te tumu rave rahi te mau aroā o tei tomohia i te pape i teie mahana, ʻua parari atoʻa hoʻi te tahora e vai ra i ʻAmoe e i Tuauru. Esther Paro Cordero tō mātou tei tere roa atu i teie poʻipoʻi i Mahina. ʻA hiʻo mai. E ʻere i te riʻariʻa nei tō Teave e tōna ʻutuāfare. Hora 7 i te ʻāfa i teie poʻipoʻi nei, faʻaroʻo ʻoia i te haruru nō roto mai te tahora. E tiʻa paʻi tumu rāʻau tē heʻe mai nā niʻa mai, e ʻo tei vāvāhi i te ʻēʻa turu e te mau patu, haʻapaʻarihia i te hau fenua e pāruru nei te mau fare. ʻAuʻa rā, ʻaita e taʻata pēpē. Pauroa tā mātou taime parau teiaha. Nehenehe e parau, pauroa te oraraʻa. ʻUa haerehia i roto te mea tahora pape. E hitu ʻutuāfare o tei tomohia i te tumu rāʻau e te vari, e ʻere ā tahi ra, ʻua ū ana i te raveraʻa a te natura, ʻa 13 matahiti teie nei. Teie rā, noa atu te tāmonoraʻa te pūai o te ua, e ʻaita e patu faʻahou nō te pāruru i tō rātou mau fare, ʻAita teie mau ʻutuāfare manaʻo ra e faʻaātea i tō rātou mau nohoraʻa. Nous allons nettoyer ce qu'on peut. E tāmā mātou i te mea e maraʻa ia mātou, e tāmau rā mātou i te faʻaea i ō mātou nei. Nō te tāmā, ʻaita mātou i feruri atu ra i hea roa mātou e ʻāfaʻihia ai, ʻaita mātou i reira atu ra. I Tuauru rā, ʻua paohia nā te tahora i te fenua, vai tārere noa mai te muaraʻa o te fare, ʻua faʻahuru-ʻē-hia nā te mau tumu rāʻau i te taheraʻa o te pape. Mea roa, mai teie roa. Ia ʻoe nō te faʻaea o tō terā fare, oti ʻoe. E reva tō hoa. E piti ʻutuāfare ʻo tē ʻere i tō rātou mau fare tārahu, e tē ani nei te Fatu Fenua ia rātou, ʻeiaha e ora faʻahou i ʻō nei, mea tātā roa. Faʻaara vau ia rātou teie taime, haere paʻi fārerei ia tāvana, e tē vai ra te mau fare sociaux e hōroʻahia, ʻaita e hōroʻa, e tāmata haere i ʻō nei ia tāvana. Parce que teie vāhi, ʻaita vau i hinaʻaro e pohe hōʻē taʻata i ʻō nei. E mea here roa ia rātou, mai terā rā i Fotoʻa feruri e tē vai ra te fifi, ʻoia rā. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia te pūai o te toparaʻa pape, mea maitaʻi aʻe, e faʻaātea roa. E tē fāriʻi ra tātou i tō tātou hoa pape veʻa ia Esther Parau Cordet-Teitei, mea nā roto i te rāveʻa nō teie tau. Esther, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, ʻua hoʻi ia ʻoe i roto i te ʻoire nō Mahina, e aha te parau ʻāpī i teie taime? ʻOia mau, ʻia ora na e Juliano, ʻua hoʻi mai ia tātou i ʻō nei, i ʻAmoe nei, i te mea i ʻō nei te fifi rahi, te rahiraʻa o te mau ʻutuāfare i muri mai, ʻua tomohia i te pape nō roto mai i te tahora, ʻua tere atoʻa mai, ʻua ʻite mai tātou te mau tumu rāʻau i roto i tō rātou fare, mai te hora 7 i te ʻāfa ra, ʻua tonohia mai te nuʻu faʻehau i ʻō nei, nō te tauturu i te huiraʻatira, tāmā tō rātou fare i te mea ʻua tomohia i te vari, e te roto noa ra te vari. I niʻa noa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou te tāvana nō Mahina mai teie poʻipoʻi nei, tāvana, ʻia ora na. ʻAe, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou nei fārereiraʻa i teie mahana. E aha atu ra te mau faʻanahoraʻa i ʻō nei, ʻua tonohia mai te faʻehau, tei ʻō nei atoʻa te mau ʻĒtārētia? ʻOia mau, mai tā tātou i ʻite nei i muri noa mai ia tāua, tē haere noa nei te parau nō te tautururaʻa teie nā ʻutuāfare tei roto rātou i te fifi i teie mahana. Mai te poʻipoʻi mai ā te faʻaarahia mai, ʻua tomo haere noa te pape i roto i te mau fare. E ʻua tonohia atu te mau mōhiʻa nō te ʻoire, e tāpirihia atu te mau mōhiʻa nō te nuʻu. Tā tātou i ʻite nei i teie mau mahana, ʻua haere mai rātou i tauturu. Tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata tei haere mai i tauturu i teie nā mau ʻutuāfare i roto i te fifi. Teie hoʻi mau hoa nā Tahiti, ʻĒtārētia atoʻa e noho nei i ʻō nei Mahina nei. Rātou tei haere mai e ʻua haʻati i teie nā mau ʻutuāfare i roto i te fifi i tauturu ai ia rātou. Tāvana, te tahi uiraʻa faufaʻa roa. Hiʻo ra vau terā mau tāpū, e aha terā mau rāʻau? ʻUa tāpūpūhia. Tē vai ra mau paturaʻa i roto i te faʻa? ʻAita ʻu manaʻo nō teie nā mau paturaʻa te ʻohipa i tupu, ʻua fāfā atu ra vau e aha te ʻohipa tei tupu i teie mahana, e riro ai teie nā mau ʻutuāfare i roto i te fifi tā tātou i ʻite nei. ʻUa tītorotoro vau, e hiʻo atu vau e aha te ʻohipa i tupu. Te mea ʻo te parau i haere mai e tūtū rima, tē vai ra paha ʻoe tei tāpūpū rāʻau i ʻoe tō te ʻāfaʻa, hōʻē paha matahiti teie nei, tei ʻē atu paʻi e te parau ʻāpī mai te mea te reira hoʻi ra. Tā tātou i ʻite nei, e ʻere nō teie nei, teie nā mau tumu rāʻau te tāpūpūhia, e riro paha ʻua hau paha hōʻē matahiti tāpūpūhia, ʻaita paha e ʻohihia, ʻaita atoʻa ʻu ʻite. Tei roto mātou tītorotororaʻa teie nā ʻohipa i tupu ra i teie mahana. E tiʻa atoʻa paʻi ia tumu rāʻau ʻo tē ʻitehia i roto i teie tuhaʻa nō ʻAmoe. ʻOia nei, e tumu rāʻau rarahi atoʻa hoʻi, i te ʻore i maraʻa tā mātou nā mau pereʻoʻo ture raʻi. Tāʻu e tītau atu te mau pereʻoʻo atoʻa nō rāpae, i te haere mai tauturu nō te faʻaʻohi ra i te ʻohipa taheraʻa pape raro i teie tahora tā tātou i ʻite nei ʻAmoe nei. ʻAita e oti atu ra, mai tā tātou i ʻite nei, te taime tāua pāparau, ʻaita e oti atu ra i te ʻohipa. ʻUa haere atu ra vau i roto i teie nā mau ʻāroa nō Mahina nei, tei roto hoʻi rātou i te fifi i teie mahana, e te fifi rahi tāʻu i ʻite, tei ʻō nei hoʻi i ʻAmoe nei. Te tahi mau vāhi, ʻua roaʻa ia mātou i te rave, ʻaita rā i oti atu ra. E ʻo Tuauru? Tuauru tā mātou i te poʻipoʻi, tē vai ra hoʻi e piti fare, tei roto rātou i te, tei roto paʻi i te ʻore, te ʻore. E ʻua ʻāfaʻi atu mātou ia rātou, e 10 paha rātou huiraʻatira nō te ʻāfaʻihia i roto i te pūhapa tā te ʻoire i faʻanaho. Te vāhi faufaʻa roa, ʻia ara te huiraʻatira, tē vai ra te pūhaparaʻa a te ʻoire, ʻia niuniu ra ia ʻoutou, ā? ʻOia mai, tē vai ra hoʻi terā niuniu tā tātou i teie nei, e 40, e 44 40 40. Terā te numera, tāpaʻo maitaʻi terā numera, 44 40 40. Mai te mea tei roto ʻoutou i te fifi, teie ahiahi ananahi, niuniu noa atu i terā numera, 44 40 40. Tei ʻō tā mātou faʻatereraʻa nō te ārairaʻa tauturu e tuʻu na i roto i te fifi. ʻŌpani ia te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi. Mai tāʻu i faʻaarahia atu te poʻipoʻi, ʻua ʻōpani vau te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Mahina nei. Tiʻa atu paʻi ʻia maitaʻi, huru maitaʻi riʻi te reva, ʻia mātou i teie nei. Nō te pūhaparaʻa, te faʻatāmāʻaraʻa atu i te huiraʻatira i roto i te fifi, ʻua ineine mātou i Mahina nei nō te fāriʻi atu ia rātou. Māuruuru maitaʻi, tāvana, te tahi pōroʻi hopeʻa. ʻAita, ʻaita, haʻamāuruuru vau i teie nā mau rima tauturu tē haere mai, haʻamāuruuru maitaʻi vau, e ʻere mea ʻōhie tāʻu e hiʻo atu nei, ʻua putapū te ʻāʻau i teie nei, ʻo te nūnaʻa fakatātā tō rātou oraraʻa tei reva i roto i te tahora. ʻOia mau paʻi, nō te mea ʻua tae atoʻa mai te mau ʻĒtārētia, Porotetani, moni atoʻa. ʻAe, te ʻĒtārētia Iesu Mesia, te feiā moʻa, te mana hopeʻa ʻo rātou tei haere mai, ʻoiʻoi, tā tātou i teie nei, tē tari nei rātou tō rātou mau ʻahu. E tāʻu haʻamāuruuru maitaʻi ia rātou, māuruuru maitaʻi nei te mau tauturu tā rātou i rave i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, tāvana. Terā ia, Julien, nō teie nei parau i roto i teie nei ʻati e faʻaruruhia ra e te mau ʻutuāfare i ʻAmoe nei, i Tuauru, te vāhi, teie noa te mau tuhaʻa tei roto i te araraʻa, e ara te ʻoire i te roaraʻa o te ruʻi. Māuruuru maitaʻi Esther Paro Cordet, e tae noa atu i tā ʻoe manihini te tāvana nō Mahina, nō teie mau tūramaraʻa, nō reira ʻaita atu hoʻi e poroʻiraʻa ia tāua e te huiraʻatira nō Mahina, ʻia vai ara noa ā tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi. Faʻaruʻe roa tātou i teie nei i te ʻoire nō Mahina, hoʻi mai tātou i te ʻoire nō Pīraʻe. Inaha teie atoʻa te tahi ʻoire ʻo tei vāvāhi maitaʻihia e te pape, rātou iho ā rā e ora ra i te tuhaʻa nō Hamuta, terā rā ʻaita te ʻoire i haʻamāri ra, ʻua tonohia te mau rave ʻohipa nō te faʻateatearaʻa i te mau tumu rāʻau e faʻaʻāpiʻapi ra i te tereraʻa o te pape. Nā Vaitiare Nauta teie tumu parau i haʻapaʻo mai nō tātou nō teie pō. Poʻipoʻi roa tō Hamuta araraʻa i mua i te pūai o te tahora pape, ʻaita te ua i faʻaherehere i te feiā e noho nei, tāpiri atu i te tahora. À partir de 5h30, la rivière. Mai te hora 5:30 ʻua maraʻa te pape o te tahora. ʻUa vitiviti mātou i te haere mai i rāpae nō te hiʻopoʻa i te hopunaraʻa o te pape. ʻUa faʻateatea mai mātou i te mau rahiraʻa o te mau tumu rāʻau e haʻafifi nei i te purōmu. I teie poʻipoʻi, ʻua tae mai te mau rāveʻa ʻohipa a te ʻoire nō te tāmāraʻa, terā rā, fati mai nei tā mātou faʻatororaʻa pape. Endommagé. I raro noa mai, te tahi atu mau nohoraʻa tei tomohia i te pape, ʻua fati te faʻatororaʻa, hōʻē ā fifi mai tei ʻitehia i te matahiti 2017 ra. L'eau, elle arrivait d'en haut. Mea nā niʻa mai teie pape, ʻua pūai roa rā i te ārea nō te hora 6. E mea rahi atoʻa te tumu rāʻau, e nā te reira i tāpeʻa i te tereraʻa o te pape. Mea nā reira i tomo roa ai tō mātou fare nā ʻō nei e i ʻō mai. Par là, elle est venue par là. I tōna pae, tē ārai faʻahou nei te tāvana i tōna huiraʻatira, inaha hoʻi, rahi te peu rāʻau tei paenu haere i roto i te mau tahora pape. Rahi te mau tumu rāʻau i roto i te pape, rahi te mau peu tāpūpū i faʻaruʻehia i roto i te mau tahora, ʻua fifi ʻo Hamuta, ʻua fifi ʻo Nahoata, e noa atu ā, ʻua tāmāhia teie nau tahora toʻopiti e te puʻa, te équipement i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri aʻe nei, ʻaita rā, teie ā te mau peu tāpūpū ʻo tei faʻaruʻehia i roto i te tahora. ʻEiaha tātou e nā reira nō te mea, tō uta mea huru maitaʻi riʻi, mea tōtātahi, tei roto rātou i te pape pūai i teie mahana, e mea fifi roa nō tō rātou oraraʻa, te vari e te vai atu ra. Nō reira, tē peʻapeʻa nei, tē peʻapeʻa nei te ʻāʻau, ʻeiaha tātou e nā reira faʻahou. Teie ia ʻo tei ʻitehia, tā tō uta e faʻaruʻe, nā tōtātahi e fāriʻi. I Pīraʻe, hau i te 50 rātou mau rave ʻohipa, mūtoʻi ʻoire, faʻehau tupu hea auahi, e te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tei rohi nō te ʻimi i te mau rāveʻa pārururaʻa i te huiraʻatira i mua i te mau fifi tā te ua i faʻatupu. E tē fāriʻi ra tātou i te taime i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Vaitiare Nauta e te reira nā roto i te rāveʻa nō te niuniu paraparau, inaha tei roto ʻoia i te hōʻē fare putuputuraʻa i Pīraʻe i te tīaʻiraʻa mai ia tātou. Vaitiare, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i te ahiahi nei, e hia rahiraʻa ʻutuāfare ʻo tei fāriʻihia i roto i te fare putuputuraʻa? ʻOia mau, Juliano, e iva rahiraʻa rātou mau taʻata ʻo tei haʻapārahihia i ʻō nei i te paroita Sainte Trinité e vai nei i Pīraʻe, e ʻua ʻite tātou te tumu nō te tahi, nā roto i teie ua i tupu nei i ʻō tātou nei, e riro tō rātou nei nohoraʻa ʻo tē vai nei i te aroā nō Tenaho i te haʻafifihia e te taeraʻa o te repo, taeraʻa repo, e nā reira atoʻa te toparaʻa o te mau ʻōfaʻi e vai nei i te naho, nō reira rātou i ʻāfaʻi-roa-hia mai ai i ʻō nei, i roto i teie pāroita a Tatorita. Pāpū rā i teie taime nei, tē tāmarū noa ra teie mau taʻata i tō rātou nei tino, tē vai ra te māʻa, ʻua faʻataʻahia e te ʻoire, nā reira atoʻa te pape, nō te faʻainuraʻa ia rātou. ʻŌroʻa pureraʻa teie e tupu ra i teie hora nei, pēneiaʻe taime teie nō te aniraʻa i te tauturu i te raʻi, nō te tautururaʻa mai hoʻi i te mau ʻutuāfare nō teie ua tā rātou, e tā tātou e faʻaruru nei i tō tātou nei fenua. Nō reira, terā mai ia te tahi mau parau, nehenehe parau i teie taime nei, i ʻō nei, tē vai ra 40 rahiraʻa mau parahiraʻa, e nehenehe e fāriʻihia te taʻata i ʻō nei nō te haere mai e taʻoto. Nō reira, terā mai ia te tahi mau haʻapāpūraʻa mai ʻō nei i Pīraʻe, i te pāroita Sainte Trinité, Vaitiare Nauta, nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi e Vaitiare Nauta nō teie mau haʻapāpūraʻa. Mai Pīraʻe, haere roa tātou i teie nei i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, i roto iho ā rā i teie aroā, parauhia Fareʻura, ʻaita te mau taʻata nō teie aroā i taʻoto maitaʻi i napō nei, noa atu e fifi teie fārerei pinepinehia e rātou, ʻua vai ara noa rā rātou i mua i te pūai nō te ua, ʻua vai ara atoʻa te mau rave ʻohipa a te ʻoire, mai te haʻapāpūhia mai e Merete Ato. Maumau riʻi te tereraʻa o te mau pereʻoʻo o teie poʻipoʻi, inaha, e ʻere te reira i te mea haʻafifi roa aʻe i te feiā e noho nei i te tuhaʻa nohoraʻa nō Fareʻura. ʻAe, napō nei, e oti te ārea hora 2 i te ʻāʻahiata. ʻUa taha te pape, ā? Tae mai te pape, terā riʻi noa te faito tā tātou e ʻite ra i teie taime. E nō te roa nei, i te hora 6, ʻaita parari e pape, terā ia tā tātou e ʻite i teie poʻipoʻi roa nei hora 6, poʻipoʻi, ʻua ʻī teie aroā tō mātou i te pape, pae uta, e te pae tātahi. Terā ia tā tātou e ʻite ra te mau pape i roto i terā mau aroā naʻinaʻi. E maha fare ʻāmuiraʻa faʻataʻahia e te tāvana ʻoire nō te fāriʻi i te mau ʻutuāfare nō Punaʻauia e fifihia i te vero ua pūai. E, teie vāhi tō mātou, i teie, ʻua mātau roa hoʻi ia mātou i roto i te mau tau ua rarahi, ā. ʻIte mai teie mau feiā ʻāpī tā mātou i ʻō nei, te mau vāhi faʻaruʻeraʻa pape nā te pae purōmu, ā. Nō teie taime, tē faʻanaho atoʻa mai ra tō mātou tāvana, ā? Tō mātou tāvana te tahi faʻanahoraʻa, nō terā ia mau nūnaʻa tō mātou e pārahi nei i te pae mauʻa. Tupu noa atu ā te tahi mau fifi rau, ʻua ineine ia te tāvana e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te faʻanaho ia ia mātou i roto i te tahi mau vāhi pāpū maitaʻi. Mai te mahana māʻa i maʻiri, ʻua vai ara noa te ʻutuāfare a Taniera. ʻUa maniʻi atoʻa te tahora pape Punaruʻu teie poʻipoʻi nei. Te tahi manaʻo nō te tahi mau tuhaʻa ʻoire tō tātou, e te poroʻi hoʻi ia i terā mau ʻutuāfare tō tātou e faʻaitoito maitaʻi. Faʻaitoito maitaʻi i roto i teie tau vero ua, tā tātou e faʻaruru nei ʻa tahi hepetoma i teie nei. Terā hoʻi ia tuhaʻa pae hitiʻa o te rā mā, e tō ʻoaʻoa o te rā, tae noa atu i terā mau tuhaʻa i Papeʻete mā, terā mau ʻutuāfare e pae tahora, e ara. E ara, ʻia tupu, ʻeiaha ia te fifi ʻia tupu. Ā, nō teie taime, tē vai ra hoʻi ia te reira manaʻo taiā, tiʻaturi atoʻa ra i te Atua, ā, tiʻaturi i te Atua, ʻeiaha te tahi mau fifi rau ʻia tupu. Nāna e tauturu ia tātou i roto i terā mau tupuraʻa ʻohipa mai terā. Fāriʻi atoʻa rā tātou ē, tā te nātura, ā, e hōroʻa mai ra, fāriʻi tātou, tā tātou e nehenehe e aro i te nātura. Teie taperaʻa mahana ʻua tāmā te ʻoire nō Punaʻauia i te mau tahora pape, tei puʻe noa i te mau tumu rāʻau e te peu huru rau nō niʻa mai. E tē fāriʻi ra tātou i teie taime tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni nō Pōrīnetia Moetai Brotherson. Peretiteni, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi e te ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou ʻēʻa i teie ahiahi nei, tā uiraʻa mātāmua roa e peretiteni i mua i te ua rahi o tei topa i teie poʻipoʻi nei, mea rahi te fifi o tei ʻitehia i roto i te mau ʻoire, e aha te tahi manaʻo mātāmua roa? Manaʻo faʻaitoito i tō tāua nūnaʻa i faʻaruru nei teie vero ua, e tō Raromataʻi iho ā rā, tō Moʻorea, e nei i Tahiti nei, tē vai ra te tahi mau vāhi o tei pēpē maitaʻi, tāʻu e hinaʻaro e faʻatae atu te tāpaʻo aroha. Tāpaʻo aroha atoʻa i tō tātou mau pū ʻohiparaʻa, o tei haʻa mai pae mahana teie nei, e te mau ʻoire atoʻa, te mau pū a te hau farāni, tā tātou hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi. Nehenehe parau e peretiteni, ʻua hiti mahau tā te mau tāvana i mua i te topa rahi o te ua i teie poʻipoʻi nei. Parau mau, parau mau, inaha, inanahi ra tō mātou rururaʻa e te pū mitoraʻa meteo, te parau i parauhia mai, e haere teie vero ua i te marūraʻa. Marūraʻa. E hiti mau tai e tātou i teie pō, inanahi pō, e teie poʻipoʻi, e te tupuraʻa mai teie vero ua. tā tātou ia e tāmata nei e ārai, ʻeiaha paʻi tātou ia fifi. Peretiteni, e fifi teie e fārereihia ra te mau ʻutuāfare, faʻatupuhia e te nātura te auraʻa, tē vai ra te tauturu, e tauturuhia te mau ʻutuāfare. E, parau mau roa, ʻua faʻaoti mātou teie poʻipoʻi i roto i te hōʻē rururaʻa te ʻāpoʻoraʻa hau fenua, ʻia tuʻuhia teie tāpaʻo calamité naturelle, tā tātou ia e nehenehe e faʻatupu te tahi mau ʻohipa i muri mai. E ʻua haʻamau-atoʻa-hia te tahi ʻāfata taʻa ʻē i roto i teie pū DSFE, e tiʻaʻauhia nei e Minari Galnon. ʻIa nehenehe tātou e tauturu vitiviti noa te mau ʻutuāfare e roʻohia ra i teie mau ʻati. Te auraʻa, Peretiteni, i roto i te ʻāfata, e faʻarahihia atu ā te tauturu faufaʻa. I roto i teie haʻanavairaʻa faufaʻa e haere mai ra i mua ia tāua, tītauhia hoʻi ia ʻia tuʻu faʻahou te tahi faufaʻa i roto i teie ʻāfata. Peretiteni, i mua i te teiaha nō teie fifi e ʻitehia ra i roto i te mau ʻoire, taʻa noa atu paʻi te tauturu moni, tē vai atoʻa ra te tauturu mauhaʻa materia nā te faʻatereraʻa o te fenua, nō te faʻaʻoiʻoi i te tauturu i te mau ʻutuāfare. Tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare ʻua pāparari te fare, nō reira ʻia tītauhia ʻia tātaʻihia te vāhi puʻuhia i te pape. Tē vai ra hoʻi teie mau tauturu mai roto mai i te pū OPH nei. Terā rā, tē vai ra te taʻaʻēraʻa rotopū te feiā RST e te feiā e ʻere te RST, e te tumu ia mātou i faʻatupu i te tahi ʻāfata taʻa ʻē faʻahou, ʻia nehenehe e tauturu vitivitihia te mau taʻata e fifi ra. E Peretiteni, tē nā ʻō ra paʻi te tāvana nō Pīraʻe, te ʻāvaʻe novemara, ʻua tāmāhia te mau tahora pape, e vai ra i ʻō aʻe Pīraʻe, e te faʻatereraʻa hau nō te mau paturaʻa rarahi, terā poʻipoʻi, tē ʻite faʻahouhia ra paʻi te mau tumu rāʻau, te mau pēhaʻa rāʻau e paenu mai ra nā roto i te tahora pape, te auraʻa, ʻaita te mau taʻata e noho ra i niʻa atu, e faʻatura ra i te mau taʻata e noho ra i raro, e aha te faʻanahoraʻa, ʻaita e tae te mea faʻautuʻa i te mau taʻata i niʻa. E ʻere mea ʻōhie nō te mea teie mau tāpūpūraʻa rāʻau e tupu nei, ʻaita tātou e ʻite ra, tei roto roa te hohonuraʻa o te ʻāfaʻa, e terā rā e piʻiraʻa teie i tō tāua nūnaʻa, ʻeiaha paʻi e vaiiho noa teie mau tumu rāʻau e hiti ʻānāvai, nō te mea ʻia tupu teie mau vero, ʻaʻiri e tarihia i roto i te ʻānāvai, e fifi ai tātou. Nā teie mau tumu rāʻau e haʻafifi ra te mau ʻutuāfare e tomo ai te pape nā roto. Te rahiraʻa o te mau fifi, teie hoʻi mau tumu rāʻau ʻo tei manaʻo-ʻore-hia e faʻatopahia, teie mahana tei roto i te ʻānāvai. Peretiteni, hiʻo mai na tāua i teie nei hōhoʻa e tuʻuhia mai i tā tāua ʻāfata teata, teie mau tamariʻi tei ʻōuʻa i roto i te tahora pape, teie paʻi ʻua vaipuʻehia paʻi te pape, e aha te nehenehe e parauhia paʻi i te mau metua ānei, ʻaore rā, i te mau taʻata e ʻite ra paʻi teie ʻohipa. E mea peʻapeʻa te huru hōhoʻa nō te mea, parau mau, tō tāua tau tamariʻi ra, mai terā iho te faʻaroʻo ʻore, terā rā, haʻapaʻo maitaʻi tātou nō te mea mai te poʻipoʻi ʻua hau te 100 taʻata ʻo tei tauturuhia, tē ʻoaʻoa nei tātou, ʻaita taʻata i pēpē teie taime, ʻeiaha paʻi tātou e vaiiho tā tātou mau tamariʻi mai te reira. Peretiteni, taʻa noa atu paʻi te mau fare ʻo tei tomohia e te pape, e te vari atoʻa, ʻua ʻino atoʻa, rave rahi atoʻa mau parau, mau te ʻino, ʻua ʻāpoʻo, ʻaita te mau taʻata e tae faʻahou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, e tātaʻi-ʻoiʻoi atoʻa hia te reira. E, ʻua ineine teie faʻatere hau ʻo Jordi Chan, tāna mau pū ʻohiparaʻa, ʻua nūmerahia pauroa te mau ʻāpoʻopoʻo i niʻa i te mau purōmu, e tē tārenahia ra te parau nō te tāmāraʻa teie mau purōmu. Peretiteni, nō teie paʻi tuhaʻa purōmu i heʻe paʻi i ʻō aʻe hiti aʻe i te kilometera 43, te auraʻa, e taere faʻahou tōna tātararaʻa i teie mau repo nō teie mau fifi tā tātou e faʻaruru ra i teie mahana. I teie mahana, ʻaita tātou, ʻaita e nehenehe e parau e taere faʻahouhia, nō te mea inanahi ra, ʻua haere faʻahou te mau pū ʻohipa a te hau fenua e hiʻopoʻa, tē parau mai ra rātou, ʻaita, e oti hoʻi i roto i te hōʻē ārea, hōʻē hepetoma, e nehenehe e tātara faʻahou teie purōmu. Te auraʻa e tītau ia te huiraʻatira faʻaʻoromaʻi mai ia. E, faʻaʻoromaʻi mai ia. Peretiteni, e aha te parau nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, e aha tō rātou paraparau nō ananahi? Nō ananahi, ʻua faʻaoti mātou e te hau farāni ʻia ʻōpani paurohia te mau fare haʻapiʻiraʻa, tuatahi, tuarua, tuatoru, i Niʻa Mataʻi e Raro Mataʻi. Nō te mea tei ʻō nei te rahiraʻa o te vero teie pō e ananahi poʻipoʻi. E vai matara noa hoʻi ia te mau fare haʻapiʻiraʻa i te pae Tuhaʻa Pae, e te mau pae Tuamotu. Terā rā i Niʻa Mataʻi e Raro Mataʻi ʻua ʻōpani paurohia, ʻōpani-atoʻa-hia te tereraʻa i niʻa i te moana, ʻaore rā te tairoto, ʻeiaha atoʻa tātou e haere i te hiti ʻānāvai, ʻaore rā haere i roto i te mouʻa. Mai te mau taʻata e tere nā niʻa paʻi, ʻia vai ra, nō te mea, mea pūai atoʻa te mau vāveʻa i te taime. Parau mau roa, parau mau roa. Peretiteni, te taime a tāua parau ai tāua te topa faʻahou ra a te ua, e aha te poroʻi i te mau taʻata e noho ra i te pae tahora, i te pae miti, e rātou atoʻa e noho ra i te pae mouʻa? Vai ra nō tātou, mai te peu e tē vai ra te mau fētiʻi, ʻaore rā te tahi mau hoa e nehenehe e fāriʻi ia tātou teie pō, mea maitaʻi ïa paha, ʻia vai noa roto i te mau fare hitiʻanavai, e ia tātou pauroa, ʻia vai ra tātou, ʻeiaha e teretere noa i te purōmu mai te peu e ʻaita e faufaʻa. Nehenehe atoʻa paha haʻamāuruuruhia te tahi mau faʻaroʻo rātou tei ʻiriti i tō rātou ʻūputa nō te fāriʻi i te mau taʻata ʻo tei topa i roto i te fifi. Parau mau roa i roto i te mau ʻoire atoʻa tē vai ra hoʻi ïa te mau faʻaroʻo tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, tō rātou tauturu, ʻia tupu noa atu teie mau ʻohipa, teie mau vero e tauturu mai hoʻi. Te tahi manaʻo hopeʻa roa, Peretiteni, i te mau huiraʻatira, rātou i pārahi ra i roto i te mau motu ātea ʻo tei faʻaruru atoʻa i te vero mai teie tā tātou e faʻaruru ra, e aha te tahi poroʻi nā ʻoe ia rātou? Poroʻi faʻaitoito, e teie poʻipoʻi ʻua ani au i te tōmite rā teitei ʻia faʻaʻohipahia te nuʻu. Nō te mea tō tātou mau pū ʻohipa i Raromataʻi iho ā ra, ʻua oti ʻua kāʻo roa, nō te mea mea iti roa tō rātou nūmera, ʻaita e nehenehe e faʻaʻohu mai i ʻō nei i Tahiti nei. Te tumu ïa vau e ani ai i te hau farāni ʻia faʻaʻohipahia te nuʻu, e piti tuhaʻa ʻo tei tonohia hōʻē i Māhina, nō te mea, mea rahi te mau fifi i tupu i Māhina, e hōʻē i Raʻiātea i Tahaʻa. Māuruuru maitaʻi e Peretiteni nō teie mau manaʻo tō ʻoe, e nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa i teie pō, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, haere roa tātou i te taime i Raromataʻi mā, inaha i teie poʻipoʻi, mataʻi tāʻiri atoʻa ʻo tei tupu i reira, ʻua topa rahi atoʻa te ua, ʻua maniʻi te mau tahora pape, nehenehe e parauhia ʻua heʻe atoʻa te fenua, ʻua peʻe atoʻa te tāpoʻi o te punu nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Tonoi, te vāhi maitaʻi rā ʻaita hōʻē taʻata i pēpē i roto i teie nei ʻati. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Jessica Doucet. Pūai te ua e te mataʻi i Raromataʻi mā, Raʻiātea, Tahaʻa, Huahine e ʻo Popora, ʻua faʻaruru maitaʻi teie mau motu i teie nei vero. Mai inanahi nei i Raʻiātea, rahi te mau vāhi i tonohia te mau rave ʻohipa a te ʻoire e te fenua. ʻUa heʻe te repo, ʻua vaipuʻe te pape, ʻua haruru te mau tumu rāʻau, ʻua peʻe te punu i te fare haʻapiʻiraʻa Porotetani nō Tonoi, hōʻē punu tei tano i niʻa i te hōʻē pereʻoʻo. ʻOiʻoi roa te mau rave ʻohipa a te ʻoire i te pārururaʻa i teie nei tāpoʻi fare. I teie poʻipoʻi, ʻua heʻe te hōʻē pae mouʻa i roto i te ʻoire, ʻaita rā hōʻē taʻata i pēpē noa aʻe. I mua i teie nei vero, ʻua ʻōpua te ʻoire nō Uturoa e ʻōpani i te taʻatoʻaraʻa o tāna mau fare haʻapiʻiraʻa. E mai te peu ē ʻua tāpeʻa vetahi o te mau metua i tā rātou mau tamariʻi i te fare, nō vetahi rā e ʻimi ai i te rāveʻa. Faʻaroʻo mai tātou i teie nei mau manaʻo. E, mea niuniuhia mai nā tō ʻorometua Haramaiti, nō terā mea e ua, ʻua ʻite pape ʻua i roto mai. E, ʻaita rātou rahi i roto te fare haʻapiʻiraʻa. Te manaʻo ra, e ʻohipa maitaʻi? E, mea pāpū aʻe, mea tītau tamariʻi faʻahou i te fare. Tout possible. Nā ʻoe e tiʻi mai te mau tamariʻi i teie mahana? E, nō te mea niuniuhia mai e ʻōpanihia te mea, te fare haʻapiʻiraʻa. Teie nei, tē taiʻo ra te metua nei iho iāʻu, nō te tiʻi mai tō rātou tamariʻi i ʻō nei. ʻOhipa maitaʻi, ʻia ʻōpani te mau fare haʻapiʻiraʻa? Mea maitaʻi roa nō te mea, ʻia au te vero te mau taime, e tē hiʻo noa ra mātou te mea, te reva, tē tauitaui noa ra, e ʻaita e taʻa-noa-hia atu, e aha te ʻohipa tupu mai. Nō teie taime, ʻua marū riʻi mai te ua e te mataʻi, tē vai ra noa ra te mau tiʻamana, te piʻiraʻa maoti rā ʻia haʻapaʻo te huiraʻatira i te mau faʻaueraʻa nō te pārururaʻa. Mai Raʻiātea, Jessica Doucet, nō Tino TV. Terā hoʻi māna te atoʻa poroʻi faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te peretiteni nō Pōrīnetia, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, ʻia vai ra atoʻa ʻoutou e noho ra i te pae tahora, i te pae miti, e i te pae mouʻa, e mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.